Anak kecil mandi di dalam bak. Di dalam baknya airnya warnanya bersih. Hahaha, dah. Ini ketemu lagi ame yang namanya cablak. Warnanya cablak. Warnanya cablak apaan ya? Gue bingung dah balasannya apa nih. Hahaha, kagak danta, kagak danta. Aduh, ada emang kadang-kadang emang orang suka begitu ya. Kalau udah urusan perut sama urusan kita orang gablek duit, terus kondangan banyak, arisan banyak, kadang-kadang segala sesuatu hal juga jadi lupa. Ahai, dada wadidaw, wadidaw, pantun ceplas-ceplos Benz Radio. Hehehe. Pokoknya yang ganteng gua doang, yang lain mah jelek semua. Kalau di mana-mana ada orang ngaku ganteng bohong, cuman gua doang yang paling ganteng. Tuh kata Bunda Yani yang punya Jampang Kalisuren sama si ayah. Kalau cablak gantengnya dari mana? Saya juga nggak tahu Bunda Yani cablak gantengnya dari mana, apa dari pojokan, dari mana. Hai. Ada Abang Agung, apa kabar Agung Hidayah? Ahai, he, Depok hadir, Cang Wadidaw, mantap, mantap, mantap. Ini juga mudah-mudahan nih Bapak Mahfud bisa nonton live channel YouTube Cablak Wadidaw lagi nih ya. Karena tadi ada gangguan teknis ini channel YouTube-nya. Biasa belum bayar angsuran motor. Kalau kata Bang Denny bilang, Bang Denny operator cablak. Kalau kata Bang Denny dulu dia pernah punya pacar ya. Namanya siapa dulu pacar Denny? Gue lupa banget. Kue pancong jatuh ke lumpur dimakan sebelum kotor. Bang Denny ngelancong ditinggal tidur karena Bang Denny jalan orang bawa motor. Hehehehehehe. Emang gitu kali ya? Hah? Batuk. Tawa gua pakai tanya batuk, batuk, orang tawa dikata batuk. Kadang-kadang ya, kadang-kadang susah juga si Denny nih, kadang-kadang Denny Wadidaw ada FDM video es, hai hadir orang Depok, apa di kabar nih, banyak orang Depok ini berarti kalau orang Depok begini, tepok tangan namanya teplok. Teploknya berdarah karena kena kawat. Salam hormat buat warga Depok. Semoga warga Depok sehat walafiat. Wadidaw, wadidaw. Mampir dong kedai kopi Harum Manis Cablak Wadidaw. Mudah-mudahan biar pada sehat aja dah. Kita mau bacain WhatsApp Benz Radio lagi atau yang mau nanya-nanya di acara pantun ceplas-ceplos boleh. Yang mau mantun juga boleh, kan acaranya pantun ya. Jadi kalau udah mantun enak tuh. Kita mantun, seneng, gembira. Kan gue tadi bilang ada duit namanya duit gotun. Duit gotunnya kecebur di air gula. Ini acaranya acara pantun. Lu mantun dah biar tambah gembira. Lu coba itu. Ye, buat Kastrologi channel Karawang hadir Bang Cablak, ngikutin aja kita mah kemana Bang Cablak saya ngikut. Hah, jangan sengikut-ngikutnya, ntar gua ngejajanin lu. Aduh, aduh, ada nih, mau bacain pantun nih. Ada Pomila, apa kabar? Assalamualaikum Bang Cablak, numpang mantun Bang. Ambil duren buat jamu, beli mangga di pasar Perigi. Udah lama, kagak ketemu, sekali ketemu Bang Cablak, ngeliat gigi. Hai, dah, karena enda Pomila, Pomila bisa aja dah ya. Beli mangga di pasar Perigi. Hah, pasar Periginya banyak orang lagi mantengin. Hah, jangan sembarangan ini punya gigi, ini gak gigi, hah, bisa ngangenin. Ada jurnal kolong ex misteri. Assalamualaikum Bang Cablak, sehat selalu ya giginya. Buset, gigi gue kata sehat. Sehat dong gigi gua. Ya biar pada sehat. Terus juga Bang Saiman mantun ah beli kaos mereknya rokok. Lihat acara pantun ceplos-ceplos di Benz Radio. Wadidaw, wadidaw. Ya elah. Ya juga kemarin ini buat putranya dari Bunda Yani ya, yang ulang tahun, semoga sehat walafiat, tambah barokah Bunda Yani sama si ayah ya. Heeh. Di Citayam ada namanya Kampung Rawageni. Kampung Rawageninya banyak orang jualan bakwan. Salam hormat selalu buat Bunda Yani. Bunda Yani orang yang selalu dermawan. Hahaha. Iya itu. Bunda Yani, buka tuh channel YouTube Cablak Wadidaw. Ini sekarang lagi live streaming nih di channel YouTube Cablak Wadidaw ya. Ada Rian Kalong, apa kabar ini Rian Kalong ya? Buah-buahan Bang kok jarang lihat di TV. Iya, TV lagi sepi sekarang gara-gara corona. Corona, pakai kolor bukan celana. Bang Cablak, kalau air kelapa siapa ya yang ngisiin? Wah, ini pertanyaan dari abang kita, Rian Ikong. Bang Cablak, kalau air kelapa siapa yang ngisiin ya? Ente nggak tahu ya air kelapa siapa yang ngisiin? Air kelapa itu yang ngisiin adalah kampret. Jadi kampret kadang-kadang kan keluarnya malam, kalau siang dia tidur. Makanya kampret nemplok di kelapa. Sebenarnya dia kencing di kelapa. Makasih, makasih. Ada Ahmad Zailani, salam kenal Bang Cablak. Saya Eki yang selalu manteng acara pantun ceplos-ceplos. Alhamdulillah. Eki sehat ya. Ada binatang kecil namanya remeki, remekinya warnanya merah. Salam hormat buat Eki, semoga sehat tambah barokah. Ada Bang Udin Ari, wah bujog dan ganteng juga Bang Cablak. Dari dulu umur ganteng. Ada Aji Simunir Bang Cablak kemana aja. Ada Andondolan Channel Bang Cablak, semut lobangnya di mana ya? Semut lobangnya di mana? Yang jelas semut itu lobangnya di hidung. Hehehe. Iya kan kecil tuh, semut lubangnya hidung tuh, di hidung ya tuh, upil. Bapak Mahfud ya yang punya Pasir Putih, Pesona Pasir Putih Residen juga. Mudah-mudahan sehat walafiat ya. Buat Bunda Yani sehat selalu ya. Ada Jurnal Kronologi Misteri Bang, kangen aktingnya Bang, ini udah acting ya. Salam kenal Om Cablak gigi, buset disatuin Om Cablak pakai gigi lagi. Cablak mah cablak aja. Wadidaw ya. Jadi kalau di mana-mana artis banyak ngomong wadidaw, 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 itu punya gua, diambil pengen ngetop kayak gua. Hai. Ada Hankan Syukur Rawadenok hadir Bang Cablak Juna. Terus siapa lagi nih? Di sitkom Bang, iya lagi sitkom lagi karena pandemik ya, belum syuting lagi. Ya, mudah-mudahan kita sehat ya. Itu Bang Dendeng Bang, Bang Deng Deng Bang, Bang Deng Deng Bang, Abang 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 Deng Deng Bang. Bang, abang, abang, deng, deng, bang, bang, bocah gila, bang. Hehe, gila dah. Emang kadang-kadang orang kalau udah gila gitu. Ini kan acaranya acara cablak, pantun ceplas-ceplos. Yang punya masalah rumah tangga, keuangan, ekonomi bisa nanya sama cablak ya. Kalau di live itu namanya berak hancur bersama cablak, Anda curhat. Hehe. Nah, jadi ini kalau denger acara cablak, yang gila tambah gila, yang stres tambah stres, yang PA tambah PH, yang miskin jangan pada belagu, yang kaya juga jangan sombong, begitu ya. Ada FDM Videos, paling enak makan seblak dimakan terasi lada. Kalau dengerin siana Bang Cablak berasa kayak makan sama ikan peda, buset. Berarti kalau dengerin gua kayak rasa ikan peda, asin amat gue. Ada Andes Pahrial Cibitung merapat. Wih, Cibitung berarti daerah Bekasi nih Cibitung ya. Cibitung daerah Bekasi. Ada pelawak namanya si Buntung. Si Buntungnya makan terasi. Salam hormat buat Pahrial di Cibitung dan kami ucapkan ribuan terima kasih. Hahaha. Menang banyak apaan? Ada Adon, apa kabar Adon Dolan Channel juga bisa aja Bang. Salam sehat selalu dari Pak apa nih, Palimanan Cirebon. Iya, salam hormat buat Palimanan Cirebon, Cirebon, Cirebon. Ada udang namanya udang rebon asin rasanya. Salam hormat buat warga Cirebon. Mudah-mudahan berbahagia selalunya. Hahaha. Aha. Bagus apaan? Orang gua kagak ngapa-ngapain kata bagus aja. Kadang-kadang kagak ada anta nih orang ya. Hehehe, gitu dah. Ada, kita mau buka telepon di 275 99 atau 90. Assalamualaikum. Iya, dengan siapa di mana nih? Hah? Cablak saya, Bapak jangan ngaku-ngaku gitu dong. Waduh. Ini udah kita lihat tuh, bukan ya, topi suruh buka. Berarti ente nonton channel YouTube itu ya? Lagi nonton? Iya tuh, dah dibuka ganteng kan? Lah. Mantul kan, mantul tau nggak mantul ya, gigi manjang agak-agak gatel. Ini Bang Riglet ATT ya? Weh, ambil silet buat motong tape. Motong tapenya dibungkusnya pakai ragi. Iya, salam hormat buat Bang Riglet ATT. Pengen dienyot kali, saya punya gigi. Iya dong, gantian dong. Oh, itu. Wih. Bujuk deh. Kumis melintang, dada berdulu. Kalau berbulu langsung dicukur. Ini Abang Riglet ATT yang kerjanya ngutang melulu. Sekali makan tiap hari makannya bubur. Yeah. Iya, makan bubur. Kan orang makan bubur itu harus pinter. Orang bubur itu, pedagang bubur itu harus pinter, Pak. Harus punya halusinasi. Halusinasi. Ya kan? Halo? Iya. Iya, kayak tukang bubur harus punya halusinasi. Kalau nggak dihalusinasi, ngasih kasar. Hah? Bukan gatang, ini upil kita banyak banget. Biasa kalau lagi zaman corona gini. Zaman corona gini duit kagak ada, upil banyak. Ya udah, kirim salam buat siapa? Iya, Bang Udin Jampang ya. Nah, kan main. Halo? Itu siapa yang semojokan laki-laki PA? Jangan diajak-ajak dia mah. Jangan diajak-ajak. Bilangin itu. Bilangin Abang Udin Jampang yang rambutnya gondrong itu aki-aki semur sama kobokan air comberan. Ya udah, spesial buat siapa nih aki-aki nih kali? Iya, itu dia lagi angkob-angkoban bayar apa dia? Sama. Pakai nanya lagi. Ya kayak apa bisa berarti kita, ya. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Makasih, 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 makasih. Makasih. Amin, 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 amin. Oke. Iya, mau pamit, mau mundur. Mantap. Mantap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Andi di Cipayung numpang mantun Bang. Lebaran nggak lupa membeli baju, tidak lupa sepatu baru. Sungguh sepi hari-hariku tanpamu di sisiku. Lebay ini pantun ini. Pantun ini ya si Andi Talas, gue jadi pengen mana, gue pengen nangis Andi Talas ya pantun ya. Tanpa kamu hidup ini tak berarti. Tanpa kamu hidupku terasa sepi. Aduh. Terus ada Bang Windra, apa kabar? Sehat saya. Elah, kenapa Komar apa nih, setiap saya selingkuhin dia percaya mulu. Mohon solusinya Bang. Bang Cablak, saya elak, kenapa setiap saya selingkuhin dia percaya mulu? Weh, kenapa diselingkuhin dia percaya? Sebenarnya dia bukan percaya sama ente ya, karena ente nggak punya pikiran, otaknya langka. Begitu aja, puas nggak puas, kudu puas deh ya. Ada Bang Ahmad, apa kabar Bang Ahmad? Pijat ya, beli rujak sama Po Atun, jangan lupa cabai segini. Kalau boleh ikut pantun Bang Cablak, coba sekali. Cie. Dari Ahmad yang punya pijat di Cipete, Tangerang. Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin, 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 amin. Terus ada siapa? Assalamualaikum Bang Cablak. Dari Anita Cek di Bulak Barat, Jembatan Serong. Ah, Anita Cek, buka tuh channel YouTube Cablak Wadidaw nih, lagi live streaming. Salam gabung di Benz Radio Bang. Jalan-jalan ke pinggir empang nemu sendal buatan Jepang. Hati siapa yang tidak bimbang? Lihat Bang Cablak jelek kok dibilang ganteng. Hah, gue ganteng sih, gue lihat dah. Nah, lumayan lah, cakep gue sih. Gue segini mah cakep. Assalamualaikum Bang Cablak. Ini ada Bang Komar, apa kabar? Assalamualaikum, Bang Cablak, saya mau nanya kenapa setiap cewek yang saya pacaran selalu diambil orang? Karena pacar ente adalah jemuran bagus. Jadi kalau punya pacar jangan dijemur tengah jalan, jemur di tengah sawah, nggak ada yang ngambil. Jangan takut, Bang Komar, jangan takut. Asal kapas menjadi benang-benang, ditenun menjadi kain batik. Bang Komar, cari pacar yang udah lepas jangan dikenang. Masih banyak wanita yang lebih baik begitu, Bang eh. Terus ada Bang Jabron Jebro, apa nih kabar nih? Sehat walafiat ya? Udang rebon ada sekilo di dua pucuk sayur bayam. Nama aneh Jabron Jebro, pemuda tampan dari kota Citayam. Tampan tampan, gue ganteng. Iya, sehat selalu, Bang Cablak. Kirim salam buat Bang Idik, Rijal, Akai, Jofri, Beben, Bang Wahyu Citayam, Donai, Emben. Spesial buat RW Aming, Kampung Pulau Citayam. Lagunya enak aja dah ya. Mohon maaf, ini Cablak Wadidaw batuk. Ada Muhammad Ajri, salam kenal nih, Bang, aneh. Bang, pendatang baru yang punya warkop Wawa di Joglo. Bang Cablak bensin mantap dah ya. Terus juga ada siapa ini? Ada Bang Taufik Kurahman, apa kabar, lagi nonton channel YouTube Cablak Wadidaw ini. Bang Taufik Kurahman, ini ketua dari IPPH atau IP, penggerak event seni dan budaya yang ada di kota Depok ini. Buat Bang Aris Buluk, terus buat Bang Ari Dolak, Bang Ambon, Bang Yudi, terus juga buat teman-teman dah, keluarga besar IPPH, buat Bang Babai suami, Suhaimi juga sehat ya. Kita buka telepon di 275, ada siapa lagi? Muhammad Azril, terima kasih. Pendatang baru, makasih. Ade Arsya Hardiansyah, seru kalau Bang Cablak udah berkuar-kuar. Seru, leher gue yang sakit ini. Kagak ada yang bawain air, soalnya si Denny kagak ada. Jangan lupa komen, like, subscribe. Begitu emang ceritanya kalau itu sudah terjadi. Eh, Bang Cablak, apa gimana ceritanya? Pagi-pagi udah nyedotin gigi. Bapak dumbrang, dumbrang. Kagak ada. Hah? Dumbrangnya kagak ada. Itu gua baru pakai ngomong gua. Iya, Oh. biasa. Ada Deden Nurrahman, salam kenal, Bang Cablak, dari Bang Tua. Bang Tua berarti kagak muda dong. Bisa jadi. Iya, kan apa Bang Tua di Parung. Bang Tua di Parung. Berarti dia belum belum masih muda ya. Muda nggak sih? Namanya sih Bang Tua di Parung. Emang begitu pisan. Orang kalau udah tua pasti ngakunya muda. Yang muda udah pasti ngakunya tua. Kayak gua kan ini orangnya tua kagak, jelek kagak. Terus apa? Ya gue sedang dah segini mah. Orang jelek-jelek amat. Gua namanya bagus. Ya namanya gua bisa namanya ciki-ciki bum, ntar dong. Ntar. Nanggung. Soalnya lu masih muter baik. Ini muter gimana ini muter? Nggak masalah. Agak masalah. Yang punya masalah itu adalah Anda dengan saya ya. Yang punya masalah. Yang punya masalah Anda, Bang Denny. Nah, kadang-kadang nih Bang Denny sama kita emang kadang-kadang Bang Denny ini apa sih, orangnya nggak pernah berterima kasih terhadap Cablak. Iya, karena dia nggak tahu kalau gua sangat mencintai Bang Denny. Bang Denny ini adalah operator terbaik, Bang Cablak. Ha, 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 ha. Eh, di sini aja deh. Oh, gak di sono aja. Ada di sini aja deh. Aduh, lagi. Kan aduh, ini salah mencet ini, gue salah mencet ini. Ayo, ah, Kang Ari, apa kabar, hadir? Mudah-mudahan sehat walafiat ya. Biar tambah berkah aja nih. Barangan Cablak macan kumbang wadidaw yang paling ganteng ya. Ya udah, Abang Noel. Waktunya sekarang kita mau joget dulu lah. Biar semangat. Karena kalau kita joget akan berbahagia. Begitu kan? Tablak mantun. Satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang belang. Satu dua gampang dicari, tidak sama abang seorang. Baju hijau genggang kerawang, bujur basah saya iketin. Kagak jodoh ama perawan, ada janda mau dikawinin. Haye! Bukan main, bukan main, bukan main. Ha, ada kapas dibuat benang, benangnya warnanya putih. Yang udah lepas jangan dikenang. Cari wanita yang giginya bersih. Hah, nenek-nenek dong. Hai. Penyakit nama corona, corona jenisnya virus. Kalau sayang ame semua, jangan lupa harus diurus. Pak Amil pergi ke kantor, di kantor ada Pak Lurah. Jangan nyengir kalau emang bocor, nanti kalau bocor bisa marah. Hai, Den, Denny, Den, musik ini masuk nggak, Den, ke situ, Den? Masuk nggak musiknya ke situ? Oh, ah, kan main dah. Musik gini aja, Den, jadi baru nyanyi-nyanyi nih enak nih. Oh yeah, oh yeah. Kayak orang gila gue ya, gue kayak orang gila kadang-kadang kalau dipikir-pikir ya. Tapi mendingan jadi orang gila juga sih ya. Karena apa? Karena kalau orang gila masuk ke rumah orang masih dikata biarin aja dia gila tuh. Tapi kalau orang bener masuk ke rumah orang pasti diteriakin maling. Ah, gila, kadang-kadang susah juga. Hah, ya, pokoknya semuanya sehat ya. Ada Bang Cemong, apa kabar? Mantap, Bang Cemong. Kan ada backsound nih, dumbrang, dumbrang gitu. Masuk ke situ. Wah, iya, berarti baru nyanyi, nggak nge-rap dong, nge-rap dong. Nah, rap oke. Ya, ini namanya operator saya namanya Bang Denny ya, Bang Denny. Biar tahu semua. Kalau istri dipanggil bini, bininya orang Rawa Geni. Ini dia yang namanya Denny, orangnya yang rada tinggi. Nggak masuk. Ya udah kalau begitu. Ha, ya udah, pokoknya gini aja. Tetap pantengin BNS Radio Betawi punya gaya. Seleranya sih siapa aja, Abang None cangcingnya Babe. Jadi hari ini buat Abang None yang di mana ada Hafiz Nasim, salam Cablak dan aneh Hafiz dari Bintaro. Semoga Bang Cablak sehat selalu. Amin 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 amin. Atur aja deh, Bos. Biar semangat ya. Ah. Ya udah, terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Jangan lupa komen, like, subscribe ya. Ini cuma sekedar hiburan, hiburan, hiburan. Ingat, ini hiburan, hiburan. Jangan pada gede ambek ya. Kalau gede ambek ntar gue pepesin tai kodok. Tapi enak aja jadi kodok juga ya, karena kodok dibalik tetap kodok ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka, nyok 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 nyok.